connaissons si mal notre pauvre âme immense. Elle est la mer, un infini, un élément, qui ne cesse jamais et toujours recommence. Mais nous n'en savons bien que le commencement. Notre âme, elle est aussi la grande ville bleue, dont nous avons peur comme des enfants perdus, qui, muets, ont osé dépasser la banlieue, en regard de les toits et les clochers pointus. Effroi d'entrer dans cette ville, de descendre en cette mer, enfin de tout voir et savoir. Un ancien amour mort, ce qui reste de cendre, ce qui subsiste de reflets dans le miroir. On ne connaît qu'un peu de soi, quelques pensées qu'on croit mener comme un berger bien obéi. Mais c'est la lune, au loin, qui les a recensés, et qui les conduit paître en son jardin bleui. On ne sait que le bord de l'âme, quelques rêves, peu de flots venus au-devant de nos mains, tandis qu'à l'infini se prolongent les grèves. Les plongeurs ont cherché les trésors sous-marins. L'âme entend par moments des bruits. Elle soupçonne que c'est sa destinée en marche à son insu qui circule parmi la ville bleue et sonne les cloches pour un deuil qu'elle n'aura pas su. L'âme présume un peu sa vie intérieure. Elle devine un peu par instant qu'il y a quelques enfants de cœur, avec leur voix mineure, qui cheminent dans elle en blanc, Alléluia. Vaste univers qu'elle contient, qu'elle ignore. Tous ces élans, tous ces songes, tous ces essors, tant de péchés nouveaux, une faune, une flore, et des vaisseaux au fond de l'eau, pleins de trésors. Clair obscur traversé d'ombres somnambuliques, désir s'évertuer en sortir de la mer. Rêves anciens crus morts et devenus reliques, fruit d'or où fait son œuvre un invisible ver. Tant de choses que l'âme aveugle continue, des rêves qu'elle sent et qu'elle ne voit pas, une action sans but qui lui reste inconnue et dont on ne sait qui poursuit le canevas. L'âme s'effraie. Sont trop peu de clairvoyance devant cet infini dans elle refluant, et son entendement dans cette inconscience heurte la mer et meurt comme un pauvre affluent.